Salutation to all. Salutation to all. All means God. God means all. All means God. The first teacher, world first teacher, Shankaracharya, says that world is false, God is truth. World is false, God is truth. God means Shivatma Tattva. Shivatma Tattva. Shiva Atma Tattva. Shiva, the name of God. Atma, the soul, immortal soul. And Tattva, main thing, main element, always truth. That is Tattva. Shivatma Tattva. संसार मिथ्यात्व शिवात्म तत्व. He says, प्रथम जगत गुरु शंकराचार्य, first teacher, world first teacher, जगत गुरु शंकराचार्य, प्रथम जगत गुरु शंकराचार्य says, what he says, world is false, not truth. Truth only God. So we belong to God. So we belong to God. इस कारणले हाम्रो सम्बन्ध परमात्मासँग छ. संसार मिथ्या, शिवात्मा तत्व सत्य. अर्थात परमात्मा सत्य, संसार मिथ्या. इस कारणले हाम्रो सम्बन्ध परमात्मासँग छ. प्रथम जगत गुरु शंकराचार्य, first world teacher Shankaracharya, says in his booklet, the name of that booklet is Madi Ratna Mala. Madi Ratna Mala, title of the booklet. In 31 verse, he has said about this. संसार मिथ्यात्व शिवात्म तत्व. संसार झूठा है, शिवात्म तत्व सत्य है. ये प्रथम जगत गुरु शंकराचार्य का कहना है. मणि रत्नमाला पुस्तिका में 31वां श्लोक में ये वर्णन है. वहाँ कहा गया है, संसार मिथ्यात्व शिवात्म तत्व. It is true. Suppose you are in the bed of death. Suppose we are in the bed of death. मानव हामी मृत्यु शय्यामा छौं. मानव हामी मृत्यु शय्यामा छौं. One day body dies. One day surely body dies. एक दिन शरीर मर्छ. It is sure that one day our body
dies. So now imagine, अहिले हामीले कल्पना गरौँ. Now we imagine that we are in the bed of death, in the bed of our death, of own's death. आफ्नो मृत्यु शैय्यालाई हामी सम्झौँ. एक दिन आउँछ. Surely that comes. There is no doubt. There is no confusion. One day, death of every one person of the world, that surely comes. संसारका हामी जो कोही पनि हौं, एक दिन हाम्रो शरीरको मृत्यु आउँछ. यो पक्का छ. यसमा कुनै शंका छैन, कुनै भ्रम छैन. So we imagine that time, the bedtime of death of our own body. Then what do we want? At that time, what we want? त्यो समयमा हामीले के चाहन्छौँ? We want only the teaching of the God. We want only the education from teacher, from good teacher. We want to know the blessings, the lessons, the teachings from teachers. हामीले त्यति बेला मृत्यु शैय्यामा भगवानको कुरा सुन्न चाहन्छौँ. अरूको कुराले हामीलाई पुग्दैन. अरूको कुराले हामीलाई चित्त बुझ्दैन. किनभने शरीर सधैँको लागि गइरहेको छ. Forever body is going. Body is going, that means our family, our property, our relation with the social, our relation with neighbors, entire relation with the family, all is going finishing. सबै सम्बन्ध समाप्त हुन गइरहेको छ. In the time of death, in the bedtime of death. Now we remember that time. संसार मिथ्यात्व शिवात्म तत्व. संसार झूठा है, परमात्मा केवल सत्य है. यही उपदेश हम लोगों को जचता है, हम लोगों को सबसे अच्छा लगता है. यही उपदेश. संसार मिथ्यात्व शिवात्म तत्वम. World is false. World is confusion, but the God is true. The God is supreme truth. Now we should realize this in the present time. Now we should do whatever we have to do. Now in the present time we should do. हम लोग ने जो कुछ भी अच्छा जो करना है अभी करना है. जो कुछ भी करना है अभी ही करना है. क्योंकि शरीर का कोई भरोसा नहीं है. चाहे बच्चों को, चाहे युवा को, चाहे वृद्ध को, चाहे किसी को भी. इसलिए हम लोगों ने अपना काम पहले पूरा करना पड़ेगा. पहले हम लोगों ने अपना काम पूरा करना पड़ेगा.
दैट इज टू बी इमोर्टल। वो काम पूरा करना है, वो है अमर होना, टू बी इमोर्टल। अमर रूप में रहना ही अपना सबसे बड़ा कर्तव्य है। इट इज द मोस्ट ड्यूटी, इट इज द बेस्ट ड्यूटी फॉर अस टू complete the purpose of life. The purpose of life is to be immortal. मानिस को जीवन को उद्देश्य हो अमर रूप में रहना, अमर, immortal. For that we should remember the pure soul. पवित्र आत्मा को ही याद करना है। इसके लिए और दूसरा रास्ता नहीं है, और दूसरा रास्ता नहीं है। केवल परमात्मा का रास्ता है जो क्लियर है, द हाईवे फॉर आवर लाइफ टू फॉलो गॉड। राजमार्ग परमात्मा को बाटो हो, राजमार्ग, हाईवे ऑफ द लाइफ। सो वी शुड कंप्लीट आवर मेन ड्यूटी। हाम्रो मुख्य कर्तव्य हामीले एट द फर्स्ट, सबभन्दा पहिले हामीले गर्नुपर्छ। देन वी क्यान डू द वर्क अफ वर्ल्ड, then we can do works of world. पहिला अमर हुने, त्यसपछि संसारको काम शरीर आयु हुँदासम्म गरिराख्ने। व्हाट इज द फॉल्ट देयर? यहाँ कौन सा गलती है? पहले अपने को अमर बनाए, बाद में जितना भी समय रहता है, अपना प्रारब्ध जितना रहता है, संसार का काम भी अच्छे से अच्छे रूप में करते रहे। उसमें क्या बुरा है? अच्छाई है, अच्छाई को ले लें। We should follow good way. Good way is the way of God, because except God is nothing. In reality, except God is nothing. Without God is nothing. God is everything. So let us be into God and start good work of the world. First, let us be as a God. Then start the works of the world, toppest, highest, supreme work let us do of the world. But we should finish first our duty. That is, we should convert into the God. As a God, let we do the work of world, like let King Ram did. Ram Rajya, what he did, first in the age of 16, he changed his life into God according Vasishtha teacher. According Vasishtha teacher, he converted his life into God. Then he did top work, ideal works of the world, that is called Ram Rajya. That is the way for us also. What Ram did, that the way for us.
of us means human being of the world. Today, this is the lesson for us. Today means a Nepali date Vikram Sambat 2081 साल, month Shravan, last 32, the day Shukravar, the English day 2024, the month August 16 today. Today is Friday, according Vedic Shravan Shukla Paksha Ekadashi, Putrada Ekadashi, Today Dwadashi also, Ekadashi, Dwadashi, both today. Today Shukravara. These all we are listening from Balaram Jishi, titles Advait Pradip Saraswati, President of Akhanda Sukha Kendra from Nepal country, from Bhairava city. And now we are listening directly through radio, media radio from Rupandej FM from Bhairava, from Radio Palasi, from Srinagar FM, Palpatan Sen, from Mukti FM from Bhutan. Now we are listening about Sansara Mithyatva Shivatma Tattvam. Sansara Mithyatva Shivatma Tattvam. Actually, world is false. Actually, in reality, God is a truth. We belong to God. Now, Hari Om Tasat.